ka bia ka vun peh lai. Nizan ah kan zohmi cu zeidah kan zoh tiah cun hrinṭhannak kan zoh i cu hrinṭhannak kan zohmi ah cun pakhatnak ah kan zohmi cu a sullam kan zoh i a sullam fianternak i kan lakmi pakhatnak cu Pathian nih Adam a sernak kong kha tahchunhnak ah kan lakmi a pakhatnak a si. I a tawi tein ka vun nolh a si siah cun Pathian nih tlak kha a lak i Adam a ser. Cu Adam a sermi a pum cu tlak a si i tlak nih hin dawhnak zong a ngei lo. Cun thiannak zong a ngei lo. Mi ka chimmi hi ka chim sawsawhmi kha si loin sullam tampi a ngeih caah khan ka vun nolhmi kha si. Hi tlak hi a dawh zong ai dawh lo ve, dawh lonak zong a ngei lo ve, dawhnak zong a ngei lo ve, thiannak zong a ngei lo ve, thiannak zong a ngei lo ca zeizong dah a ngeih lo, thurnak zong a ngei lo i zeidah si tiah cun tlak sawhsawh a si. Hi cucu mihi kan pum hi a si. Cucaah mihi tlak hi minung min putu si lo. Mihi minung kan ti lengmang mi minung kan i timi hi mihi hi a si lo. Cucaah cun nihin ah John tiah min na sakmi hi ahodah si tiah cun hi tlak hi si lo ti kha vun chim kan duhmi cu si. I cu tlak cu dawhnak zong a ngei lo, zeihmanh a ngei lo, tlak sawsawh a si i cu tlak chungah cun Pathian nih zeidah a rawn tiah cun a thaw a rawn, a thaw a chemh, phu tiah a thaw a chemh i cu a thaw a chemhmi cu thaw cu a tlangpi thu in zeidah si tiah cun thaw cu zei si? Thli. Thli thaw ai dannak zei si? Thli le thaw hi zeidah ai dannak si? Hmm. Thli le thaw zeidah ai dannak si? Adam chung i pekmi kha cu thli ti khan cun keimah nih cun keimah pumpak cun ka cohlang kho lo. Thli cu zeipaoh bawlung kan chem zongah le ṭhuṭha ding kan lak i thli kha kan chem sawh ko kha thli si. Kha bantuk a si tikah Adam chung a pekmi cu Pathian thlarau thaw bak a si caah thli ti vawlei i um sawh thli cu a si lai lo tiah chim ka duh. Thli le thaw zei daidannak si? Atu i zeidah ka chuah? Thaw. Thaw si ti. Zeidah ka dawp? Cun Kha zeidah ka dawp lo? Thaw ka dawp lo, thli ka dawp ti lo. Ka bawm kan ti hna ka bawm ti lo. Khama kan ka kut kha kau zok awk si cu. Kha thaw le thli ai dan mi cu zeidah si ti cun thli cu hiti pi nunnak ca kan hman mi thlitu bi kha thli kha thli si. Makha a tampi lak i na hun hman mi tete kha zei Thaw. Hi hipi hi zei? Thli. Hi a tampi mi thli chungah ka vun dawpmi ka hmanmi te kha zei? Thaw. A fiang tik ti. Makha thli le thaw ai dannak cu si. Asinain a hram kha ai zei? Ai khat. Sinain a tampi mi chungin tlawmpal te te ka vun dawpmi kha ka vun dawpmi kha min ah zei kan ti? Thaw kan ti. Cun ka hman lomi paoh kha zei? Thli kan ti. Sinain ka hmanmi le hman lomi kha min dang kan bunh nain a hrampi cu zei? Thli. Cu thli cu ka zei a si? Cu thli cu ka nunnak a si. Makha thli lo khan ka nung kho mei? Nung kho hlah. Khoika zei bantuk ah? Okay, okay. Si, si, si. Oh, na hngalh bantukin chem lo. Si kha Pathian nih Pathian nih Adam tlak chungah khan a thaw tiah a chem i a thaw a chem i Adam chungah zeidah lut? Pathian nih zei? A thaw. Thaw cu zeidah si? Thli. Thlarau timi biafang hi zei in dah rami si tiah cun thli na rami si. Nih thlarau thlarau kan timi zei in dah rami si? Thli. Cucaah thli cu zei? Thlarau. Nikodemu zong nih zeiti? Nikodemu le Jesuh bia an i ruahnak zongah Jesuh nih a lak ṭhanmi cu zeitindah Bawipa ka nupa chungah cun ka luh ṭhan khawh in a voihnihnak ka chuah khawh lai tiah a ti. Jesuh nih zeiti? Zeidah a lak? Thli a lak. Thli cu khoikan dah a rat i khoikan dah a hran i zeiti zong in a um a lu a taw kan hngalh lo nain a um kan hngalh a rianṭuannak kan hngalh bantukin thlarau cu a si ee tiah a ti caah thli ka tinak kha si. Sinain cuti ka ti tikah a thimi minung kha bawlung chemnak thli kan tum lai a nung lai ka tinak kha si loin Thaw cu thli a si i thli cu thlarau a si. Thaw timi Pathian a sinak, thaw a timi thlarau a sinak fianternak hnga ding caah thli ka timi kha si maw? Thaw cu kan dawpmi thaw hi thli a si. Cu bantuk cun thli timi biafang hin zeidah ra? Thlarau kan timi biafang hi a rami si caah thaw thli, thaw cu thli, thli cu thlarau, thlarau cu zei? Thlarau cu zei? Pathian. Pathian cu zeidah si? Thlarau. Cucaah Pathian a simi thlarau nih a thaw kha a lak i Adam chungah a vun khumh tikah Adam cu a hung nung i Adam chungah zeidah um ti cun Pathian thlarau a um i cu Pathian thlarau le thlarau a simi Pathian kha Adam a hung nun tikah an i chawn. An i bia. Minung lei holh cun Adam le Pathian kha an i zei? An i chawn, an i zei? An i bia nain biatak ahcun Adam le Pathian an i chawnh kha si loin Adam chung i ummi Pathian thlarau kha le thlarau a sami Pathian kha an i chawn. A fawinak in thlarau le thlarau kha an i zei? An i chawn. Cucaah Jesuh nih Pathian cu thlarau a si caah chawnh na duh ahcun thlarau in chawn law ti. Thlarau in na biak lai, thlarau in na chawnh lai tinak si cu. Biak ti khi te nan ruah. Biak cu zei dah si? Biak cu zei? Biak cu biaruah, biachim khi si. Amah balte biak timi biafang a ratnak cu siangpahrang le sal, bawi le sal lakkar in a rami biafang a si. Sal nih bawi hmai an kun tikah an kun sawsawh ma? Kun sawsawh ma? Zeiti ruah dah an kun? An chawnh hna lai khin dawh kun a si cu. Va kal i va kun i chuah si lo cu. Siangpahrang cu siangpahrang a chawnh lai tikah zeidah tuah tak hmasa? A kun i a kun kha zeita? Biakchawnh a duh lai ah khan a acting khan a khuk ai bil i a bawh ta hnu ah siangpahrang kha a chawnh. Ma cu cu zei kan ti? Biak kan ti. Biak i a muru cu chawnh hawikom bia i ruah kha biak cu si. Amah balte a niammi le a sangmi kan i ruah tikah bia kan i ruah tikah mati hin tluangtlam tein ruah kha si lo zeitindah kan tuah upatnak muisam langhter a si chihmi kha biak cu si. Cucaah Adam le Adam nih Pathian kha a biak Adam nih Pathian kha a chawnh Adam nih Pathian a biak Adam nih Pathian a chawnh kan ti nain biahmaan a si ko buah biatak cu zei dah si? A ngaingai le a taktak ahcun Adam nih Pathian a chawnh kha si loin Adam chung i ummi amah Pathian thlarau nih thlarau a simi Pathian kha zei? A chawnh. Maka kha Jesuh nih thlarau a simi Pathian kha chawnh le biak na duh ahcun Pathian a chawn khotu amah Pathian thlarau kha na ngaih a hau tiah a tinak kha si cu. Hi cu cun biakam hlun ah hin zapi te nih Pathian an rak chawnh lonak hin an fiang cang ko lo mei? Biakam hlun ah zapi te nih Pathian rak chawnh phung si lo. Chawnh phung a si cu an rak chawn kho lo cu. An chawnh khawh lonak a ruang cu thlarau kha nihin ni zumtu vialte a pek hna bantukin biakam ah zumtu vialte kha thlarau a rak pek hna lo caah thlarau a ngei lomi nih Pathian kha chawnh khawh a si lo caah an rak chawnh lonak si cu. Ima cah cun Biakam Hlun ahcun minung tampi mibu aiawh in mibu aiawh khan pakhat tlangbawi maw pakhat khat nih Pathian kha chawnh a si. Cu Pathian biak ning cu nihin ni tiang kan hlaw kho lo. Mah kha hlawt a haumi si. Pakhat nih thla campiak hna, pakhat nih Pathian a chawnhpiak hna. Mi Pathian biak ning kha nihin ni kan Khrihfabu tiang kan kalpimi hi a hmaan lomi, deih a auh cangmi biakam hlun Pathian biak ning a si. Pastor rawl nan kan kawh i thluachuah kan hal piak u nan kan timi zong hi a hmaan lomi si. Ma ka vun chim ahcun pastor pawl hi rawl kawn tong ti le lo ti cu ka phang pah. Asinain rawl kawh ning nilan lam kawn ṭhiamṭhiam la dang um ko. Nihin ni nan tuahmi a hmaan lomi pakhat te vun in chim bia le lam ai tlaih ca mu. Kan innchungkhar ah rawl ra ei law thluachuah kan hal piak tiah thla nan kan camtermi khi biakam hlun kal ning si. Lo a hmaan lo hrimhrim mi si. Keimah hi nan inn ra tin thluachuah haltu hlei lungua ka si lo. Cun thluachuah zong ah hin Jesuh kan co cang hnu hin hal awk thil pakhat hmanh um ti fawn lo. Jesuh pin hin thluachuah dang pakhat hmanh um lo. Jesuh chungah a um lomi a um lo. Zeihmanh a bau lomi Jesuh thil in ka tahchunh siah cun hi ka kuttum hi diamond tlang bantuk si lo cu diamond nih cun zeizong vialte a cawk khawh dih. Cu diamond tlang kan pek cang hnu ah cun zeihmanh hal rak ka ngei ti lo. Na diamond tu kha va khuai i va ṭeuh i va cawk i inn lo motor va cawk ding kha si cang. Kha bantukin Pa Pathian nih Jesuh zeizong vialte a ngeitu an pek cang hnu ah hin thluachuah hal awk a um ti lo. Thluachuah an duh ti. Jesuh van vawlei a ser i a ngei i a uk dihtu Jesuh na chung i a um hnu ah hin zei thluachuah dah hal na duh ti? Hal awk a dih cang. Zei lawng dah tang? Lunglawmhnak chim lawng a tang cang. Hallelujah. Bawipa inn na ka pek i kai lawm, ka ngan a dam i kai lawm, fanu le fapa na ka pek i kai lawm, na rian tuan tuan na ka sar kai lawm, khamnak a lak na ka pek i kai lawm, ti na ka din i kai lawm, fen lei he lam na ka hruai kai lawm. Hallelujah. Amen. A dih ko cu ta. Nang na vok te le na ar te tiang ka nai khoi a si ngai tak a. Ca cun kan inn le kan lo ah rak ra law ti le rawl te ei law ti le rawl khim te na ei dih hnu ah thluachuah kan hal piak kan timi hi Biakam Hlun tlangbawi an rak tuah to hna ning si. Tlangbawi nih thla rak campiak hna lai ah hin thlacampiak a duhmi nih zeidah rak put? Tu me ai rak put i tlangbawi nih a saṭhatnak vialte kha a ei i a ei dih hnu ah a chungthin kha a khangh i Pathian sinah raithawinak a pek i Pathian sinah zapi caah khan thluachuah thlacamnak a ngeihpiak mi hna design khan nihin ni tiang kan kal. Cucaah nihin ni cun nan pastor te hi Keimah zong pastor ka si ve ko siangmang na lungre thei hlah. A kan hlo bak tiah maw ti lai lamdang kon lai mi kha lungsau ten ngang ko. E nan pastor te hi thluachuah halpiak duh ah maw rawl ko citcet ti hna lai u ci an in halpiak mi hna zong kha an ti sasawh bia se ya ma le ma ho bu. Zeiti tu na si awk si tiah cun nan pastor te rawl nan run kawh laimi hna tu cu zeitin dah si tiah cun a bia an cawnpiaktu hna kha nan ngeihmi thil ṭha nan hrawmh hna awk a si a timi zong tu khan rawl nan run kawh hna lai. Fiang ma? Rawl nan kawh hna laimi hi thluachuah kan hal piak tiah rawl nan ko ti hna la seh cun thluachuah haltu design setup zong khin an inn chungah thlau setup nan la tuk. Kei maw? Kei. Keimah nih thluachuah innka kan on piak hna lo cun nan pit dih lai pungsan in nan inn ka lu zong khi thleng deuh tu yu yu deuh te khin lu tu nan thlakam le design lak tuk kha ṭha lo. Cucaah rawl nan kawh hna lainak a ruang cu zeitu khi dah si tiah cun Paul nih Timote timi cu Pathian bia an cawnpiaktu hna nan sia te cu thil ṭha nan hrawmh hna awk a si timi tu khan rawl run ko hna u law nan ngaih run hrawm hna u. A fiang ma? Kha pakhat cu ka phih nain pakhat awng ṭhan ti. Ah, ka phihmi kha hmaan lomi lam ka phih i a hmaanmi lam kha ka vun chim ṭhan khi si. Cucaah cun rawl kan kawhmi hna hi ai dawhmi nunphung a si nain kan kawh hna nak a ruang a hmaan lomi kha a hmaanmi ruang tu ka vun chim bia khi si. A fiang ma? Makhai dawh ngai ngai makha vun fiang law pastor te hi a thu thlacamtu lungmuah an si lo e a thu um lo special zong kan zate hi special dih kan si ti kha i thei hna usalaw a sunglawi taktak ti hi kanmah nih thla kan in campiak ve hna bantukin ka chim duhmi cu nanmah zong nih thla nan kan campiak i ai tluk kan si ti khi fawh ka chim duhmi si cu thla nan cam lai lo ka tinak khi si loin thlacam ai tonh ding ah hin ai tluk kan si ti kha ka chim duhmi si. Cucaah Adam i ai dawhnak, Adam i a thianhlimnak hi a mipum ah si loin a zei kha dah si tiah cun a chung i ummi Pathian thaw le Pathian thlarau kha Adam i ai dawhnak a thianhlimnak kha si. Hi kan fianter duhmi cu hrin ṭhannak a si caah hi Adam tlak a simi chung i Pathian thaw a vung luh i Adam a hung nun hi hrin voikhatnak si. Adam cu a thi, Adam hi Pathian nih thaw a chem hlan kha a thi minung a thi ti zong a hmaan deuh lo zeicahtiah cun a rak nun bal lo caah sinain biafang hleidang hman awk kan hngal lo caah a thi kan timi ah khan i hrawm ko hna usih law Pathian nih thaw a chem hlan kha Adam kha zei kan ti lai a khi biafang dang kan ngeih lo caah a thi tiah ti ko si kan i theihthiam poah ahcun Adam kha a rak thi i cu a thimi chungah Pathian nih a thaw kha tiah a vun chem khan Adam kha zei a dai can minung ai cang makha minung ai can kha hrin voikhatnak si makha hrin cu si atu nang le kei kan herhmi cu zei ṭhan kha kan hau cucaah Adam ka Pathian nih a thaw tiah a chemh i a nun bantukin nang zong kha Pathian nih a voi hnihnak an chemh i na nun ve hau ti hi Jesuh nih Nicodemus sin a chimmi si. Ha cucu nizan i fianternak ka ngeihmi le biahmang kha vun i tlai seh ti ka vun duh i a pahnihnak i fianternak i lak ka duhmi cu Pathian nih hodah a chemh te hna lai tiah cun ruhro pawl kha a chemh te hna lai. Ezekiel dal 30 le dal riat dal sihnak ka van kau hna hmanh a si. Ezekiel cu Jeim le Hebrew lakar hrawng khan um ko lai cu. Ezekiel hrawng ka ah khan cun catlap thawng cu dai dih cang. Mathai ka u sala cun tling tlang tling tlang nan kau lai nan Ezekiel hrawng khan cun tial deuh khan ṭang cang u. Mi pei ka rem lomi cu Ezekiel hrawnghrang kauter thulh. Amos te hna kan kau bal lomi pakhat pa cu khua pakhat ah cawnpiaknak kan ngei i Biakam Hlun i prophet pakhat kha kau kan duh i Jonah ma si khika cauk dik si. A kau lengmang i Biakam Thar lei bak kha zoh i ka zoh ko khah zei kan ti hnga. Nan Khrihfa upa pa nih Biakam Hlun prophet biathlam lei ah ko hi hi khuadang ka kal tikah nan kong ka va chim lai hi atu in kan chim cia hna ka ti a min chim lo tu khan chimnak nawl kan in pek an timi cu ka chim ka si Khrihfa upa tuan zong ah hin prophet te hna Amos te hna hi biathlam kam ah a kawl rihmi um khawh a si kha Ezekiel dal 30 le dal sarihnak. Dal Ezekiel dal 30 le dal ruk a pawng te kha kan van rel hmanh lai. Dal 30 le dal ruk caang 20 le caang ruknak kha pakhat nih zaangfahnak tein. Lungthin thar kan pek hna lai i thlarau thar nan chungah ka khumh lai. Khau ta lo. Zeidah kan pek hna lai ti? Lungthin thar cun zeidah kan pek hna lai ti? Thlarau thlarau thar ti ma? Aw kha thlarau thar ti kha. Thlarau thar kha khoika dah ka khumh lai ti nan chungah ka khumh lai cun ta. Nan pum chungin tung bantukin a hakmi nan lung kha ka lak lai i tisa bantukin a nemmi lung kha kan pek hna lai. Ei mah kha lungthin thar a timi kha si. Lungthin thar a kan pek laimi cu a hlan ah kan ngeihmi lungthin cu lung bantuk si nain atu cu tisa bantukin a nemmi lungthin kan pek hna lai tiah Ezekiel dal 30 le dal ruk caang 20 le caang ruknak ah a ti. Hihi Ezekiel dal 30 le dal ruknak hi a hram deuh in a rel si ahcun zei kong dah si tiah cun Ezekiel prophet nih Israel mi hna hrin ṭhannak an co te lainak kong bia a rak phuan chung. Vun ka ngaihpiak rua te ka zumh i Ezekiel nih Israel mi vialte hna salram in um lio caan ah retheih thabatnak an um lio caan ah David siangpahrang David siangpahrang ṭhutnak cung i a ṭhu hnga dingmi Messiah a rat te tikah cun amah nih hrin ṭhannak an pek hna lai i nihin ni chimh a thei lomi lung bantuk lungkhongmi kha a lak lai i tisa bantuk a nemmi thinlung ah a thlen lai i nan chungah zeidah khumh ṭhan lai ti? Nan chungah zeidah khumh ṭhan lai ti? Thlarau zeidah khumh lai ti? Thlarau thar kha a voi hnihnak a khumh lai ee ti. Cu a voi hnihnak a khumh lai timi cu hrin ṭhannak a um te lainak kong kha a chimmi khi si. Thlarau hlun cu zei kha a si? Thlarau hlun cu thlarau hlun cu ta khoika dah rak khumh cang? Thlarau hlun cu khoika dah rak khumh cang? Salah kan chungah ti si loin Pathian nih khuazei ah dah thlarau a rak khumh hmasa bik kha? Adam chungah thlarau a rak khumh i cu thlarau cu sualnak ah a tluk caah kha a tlumi thlarau nih a ngeihmi lungthin kha Pathian nih zei he dah tahchunh? Lung he a tahchunh. A tlu cangmi thlarau le thinlung kha lung he a tahchunh i voikhatnak Pathian nih a pekmi thlarau kha lung bantuk ah ai can caah kha lung kha ka lak lai i kha thlarau kha ka hrawh lai i kha thlarau pinah khan zeidah kan chap hna lai ti thlarau thar kha ka zei lai ti ka rawn ṭhan lai e ti. Cu thlarau thar a voi hnihnak a rawn kha biakam thar ah Jesuh nih zeiti hrin ṭhan a timi khi si. I Ezekiel dal 30 le dal ruknak dal sarihnak a chimmi hi Israel mi pawl hrin ṭhannak an co te lainak kong kha si. Mi hi nangmah kong si lo. Ezekiel dal 30 le dal ruk dal sarihnak kong hi nangmah kong kha si lo ho kong dah si? Israel mi vialte hna an pianthar ve te lainak kong Ezekiel nih kum tampi hlan in a rak chim chungnak biaphuan a si. Kha zeitindah vun fianter chap tiah cun caang 20 le caang sarihnak kha van zoh caang 20 le caang sarihnak kha. Ka thlarau cu nan chungah ka khumh lai i Kha zeiti thlarau kha thangpi nan vun ka zulh lai ka thlarau kha nan chungah ka khumh lai i ka phungbia vialte kha nan zulh lai. Kha voikhatnak kha Pathian nih a thlarau kha Adam chungah a rak khumh cang. Sinain Cu Adam nih a ngeihmi thlarau cu sual i a vung tluk tikah nawl a ngaimi thlarau kha zei a dai can lung bantuk i a hakmi cawnpiak awk ṭha ti lomi thinlung ah ai cang. Makha thinlung kha ka lak lai i zeidah ka thlen lai ti? A nemmi thinlung kan pek hna lai ti. Mah cu zei? Lung bantuk a simi cu tisa bantuk a simi thinlung ah ka thlen lai ti cu zei? Zeiti dah si? Aw, lung bantuk a hakmi thinlung kha ka lak lai i tisa bantuk a simi thinlung ka thlen lai ti cu zei? Ma cu zei zei ti ti si? Lungthlen. A lung cu pe ka thlen cu a lung a hakmi kha ka zei? Ka lak ma cun zeidah sa ka ṭhu? Tisa bantuk ma cu zei? Lungthlen. Lungthlen ti cu zeidah si? Lungthlen ti cu na lung kha na hnalung kha nam in ka lak lai, ka hleh lai, ka zei lai? Ka hlonh lai, lungdang ka bunh lai ma cu zei? Lungthlen. Asinain atuah nam ka lak lai, na hnalung ka lak lai. Vok lung maw, meheh lung maw, minung lung maw ka bunh a si siah cun Cucu nin sibawi te nih an tuahmi a si i kha biafang kha Bible ah van hman i lungthlen tiah hmanmi a si. Kalaram ah mipa a hnalung a ṭha lo i a hnalung kan thlen lai an ti vok nganpi khan lak i a nung bu khan operation an tuah i vok lung khan lak i mipa lung ah cun an bunh asinain vok lung kha minung lung he thlen awk a ṭhat lo caah an awng min lo tadinsa zong an chuah rak awng min hna selaw lung ṭhalo paohpaoh hi vok lung ai bunh na meheh lung ai bunh na kan rak si hnga Pathian tinh ning a rak si lo ca khan a si lungthlen ti cu na hnalung na thinlung kha ka lak lai i lungdang ka bunh lai tisa bantuk i a nemmi lungthin cu ho lungthin kha dah si tiah cun amah Pathian nih a ngeihmi lungthin kha tisa bantukin a nemmi lungthin a timi cu si. Cucaah cun na lung nai thlen khawh nakhnga ding caah hin lam pakhat lawnglawng ummi cu na hnalung kha ka lak lai ka zei lai ka hlonh lai tisa bantuk a simi Pathian thinlung kha ka bunh lai na thinlung ka lak lai thinlung ka bunh cun ai khat ca khan a ṭhu lo tisa bantuk in a nemmi thinlung ka bunh khawh nakhnga ding caah tisa bantuk a nemmi thinlung a ngeitu cu hodah si Pathian lawnglawng a si caah Pathian hnalung kha le a bunh kho ding ka si lo caah cu operation a tuah khotu cu ho lawnglawng dah si amah Pathian lawnglawng si khoika dah operation a tuah ti cun cross ah khan operation a kan tuah i cross ah na kal i Jesuh thihnak kha ka thihnak bak a si ti na vun fian ah khan lung bantuk a hakmi na hnalung kha Pathian nih a lak i ho hnalung in na sa thu amah hnalung in a sa thu cucu a min ah zei kan ti lungthlen kan ti biadang in ngaihchih ti zong ti khawh si biadang in zei hrin ṭhan tiah timi cu makha ai fonh dihmi an si ti kha vun chim ka duhmi si hi cu Pathian nih Israel mi hna kha zeidah kamh hna ti cun thinlung thar a kamh hna i cu thinlung thar cu amah thinlung kha si. Amah thinlung a si i zeidah kamh ṭhan rih hna ti cun thlarau thar a kamh hna. Cu thlarau thar a kamhmi cu amah Pathian thlarau kha si. Cucu Biakam Thar ah Jesuh nih hrin ṭhan a timi a si. Caang dal 30 le dal chuihnak kha van zoh ta hmanh a si. Dal 30 le dal sui ang khatnak. Bawipa kut cu ka cungah a phan i Bawipa kut cu ka cungah a phan i a thlarau in a ka kalpi i ruh in a khatmi nelrawn pakhat ah a ka chiah. Zei nih dah a ka kalpi ti? A thlarau in a ka kalpi i a fawinak cun na duh ahcun thlarau in ka kal i ti zong ai khat. Thlarau in a ka kalpi ti cu a ka hruai tinak kha si. Kalpi ti cu thlarau in a ka kalpi ti cu lenglei in a ka hruai a ka tlangtlak i nelrawn a ka kalpi tinak kha si. Sinain hei fonh ahcun a fonh zong ai fonh ko nain thlarau in ka kal i ti zong in na ti khawh. Ezekiel kha amah ai din i ho nih dah nelrawn ah a phakpi a phakter? Pathian thlarau nih khan a kal a kalpi i nelrawn a va phan. Cucaah Ezekiel kha thlarau in nelrawn ah a kal i na ti zongah a hmaan ṭhiamṭhiam mi si. Kha caang hnihnak. An lakah cun a kenkip ah a ka chawhter i an dihlak in Kha ruh a hmuhmi hna cu an zei ngaingai te an ro ngaingai te. Zei ruangah dah an ro ngaingai a ti tiah cun nunter ṭhan awk i a si khawh lonak kan fian khawh nakhnga ding ca ngaingai kha cathiang ah a umnak a ruang a si. Ruhro a hmuhmi hna cu an ro ngaingai, ruahchan awk pakhat hmanh an um ti lo tinak a si. Nungak pheiruh man nan duh deuh maw patar pheiruh? Ha? Nungak no te pheiruh man nan duh deuh lai patar pheiruh? Ha? Pa pawl nungak pheiruh man nan duh deuh lai vei patar pheiruh? Ha? A ro veve mi cu ai khat pakhat pa nih timi cu kei cu ruh a si thawng ah nungak pheiruh ka duh deuh ko tiah ti. Pheiruh an ro cang hnu ahcun uico ruh le nungak ruh le tarpa ruh le ruh a ro cang mi cu ai khat dih. Ruh ro a ti duhnak cu san pakhat hmanh a tlai ti lomi, hman a tlak ti lomi, ruahchan awk zeihmanh a um ti lomi dirhmun an si tinak caah ruh ro in Israel nun kha a langhtermi si. Hi ruh ro a timi hi mi zeidah an si tiah cun Israel mi pawl a langhternak a si. Cu ruh ro pawl cu an ro ngaingai, an ro taktak. Caang thumnak kha van zoh ta hmanh. A ka thawh i, Mipa, hi ruh hi an nung kho ṭhan hnga maw? tiah a ka ti. Pathian nih Ezekiel kha thawh i, Ezekiel hi ruhro hi an nung kho ṭhan hnga maw tiah a hal tikah Ezekiel nih a lehmi ka duh tukmi cu, Maw Bawipa Pathian, nangmah nih pei na hngalh ko cu, tiah a ti. Pathian nih a halmi hi a hngalh ko buin a hal hrammi khi si. Ezekiel nih cun zeitindah va hngal seh ti ti kha a hngalh ko bu ah zei he dai lo te cun Jesuh le Philip kha minung thong tampi hmai an dir i Jesuh nih zeiti Philip kha hi mi vialte hi zeiti rawl dang hna law tiah a ti. Mah khan Ezekiel bantuk khan rak let selaw Bawipa nangmah han pei um ko cu ramlak a si zongah nangmah na um ahcun a si kho ko lai rak ti selaw Philip kha a rak awng bak hnga. Sinain a pawng i biahaltu pa kha ho a si kha a hngal lo i a ka hneksak bia a si ti kha a hngal lo. Bawipa, zeitin hen phaisa zahnih hmanh in caw selaw zeitin hen an zat ah mi ramlak ah na lungfim maw? Minung bia ka chim ahcun ei na lu vun i kheu nik Bawipa, mika hi minung thong tampi rawl peknak hmun si maw? Na lung mangcang hlan loin na ra bia hi na ka hal tiah Philip nih ai ti sual. Jesuh nih Philip a rak hal lio ah hin changreu a reu cia dih, nga a car cia dih mi kha puan a khuh i puan cungah dirter i a ke tang ah zeidah um? Ngareu le changreu kha khat dih a si nain zeidah khuh Pathian nih? Puan a khuh i ngareu le changreu cungah dirter i hi mi hi chang le nga in na dang kho hna maw tiah a hal tu khi si. Fiang ko lo mei? Pathian rian kan ṭuan ah hin Pathian nih a timh cia dih mi cungah khin dawk kan dirter cu. Mi rawl pek an fial a si siah cun na ka tang ah khan Pathian nih chang a reu dih cang, nga reu dih cikcek cia mi khi dawk rawl pe hna tiah fial mi. Rian a ṭuantu taktak hi kanmah kan si lo, amah a si. Jehovah Jireh, God will provide himself. Pathian cu amah le amah ai rianmi Pathian si. Hallelujah! Pathian hi kanmah nih rian kan ṭuan lo, amah le amah ai ṭuanmi Pathian a si kha Philip sinah fakpi in a langhter nain Philip nih a thei lo i a ketang cu changreu le nga vialte cu Jesuh nih a reu cia dihmi sinain hmu fom hlah kaw Bawipa khoika dah chang kan lak lai tiah a ti. Sinain Ezekiel tu cu a rak pemh ngaingai i Bawipa ruhro an nun le nun lo cu nangmah han pem ko cu nangmah nih pei na hngalh ko cu tiah a ti. Mah hna pahnih cuai ka thlai hna hin Ezekiel nih hin chei deuh dawh in ka hmuh i zeitin dik na hmuh ning a si ve. Caang caang linak kha van zoh ta hmanh. Cun a ka thawh i, Hi ruhro hi bia chim hna law, maw ruhro hna, Bawipa bia hi thei tuah u, ti hna, a ka ti. Kha ruhro kha Pathian bia chim hna law ti. Zumhnak cu theihnak in a ra i theihnak cu zeinak in a rat? Zumhnak cu zeidah rat? Zumhnak cu theihnak in a ra. Theihnak cu khoika in a rat? Chimnak in a ra. Chimnak cu khoika in a rat? Cu zong cu ka tu lio kan contact bak khan a vun chim a hmaan ve ko. Theihnak, zumhnak cu khoika in dah rat? Theihnak in, theihnak cu khoika in dah rat? Chimnak in, chimnak cu khoika in dah rat? Thlahnak in a ra. Cucaah cun thawngṭha chimtu ke cu zeitluk in dah ai daw tiah Paul nih tette a khaanmi kha a si. Ruhro pawl zong hi Pathian nih thaw a chemh hna hlan ah zeidah tuah tak hmasa hna? Pathian nih thaw a chemh hna hlan ah ruhro pawl kha zeidah chim hna ti? Pathian bia, bia kha chim hna law cuticun thaw ka chemh hna lai tiah a ti. Kha caang kuan ah khan vung ṭum hmanh a si. Cun a ka thawh i, Thli kha bia chim tuah, mipa thli cu chim tuah law, hihi Bawipa Pathian bia an si, tiah a ti. Oh. Thli, ra tuah, ka kaa kip, a kaa kip in ra law, hi mithi mi hna chungah hin lut tuah law, nung hna seh, a ti. Kha, makha zawn ah khan nang na ca khan thli tiah na hman ti. Kha, atu i hika i Genesis i kan hung luhnak khan ai kai cang lamai thli thli timi cu ka vei deuh lo na timi kha thli si cang kha mah khan. Okay, okay, okay. Cu kan van i tong deuh cang ko ti kan i theithiam ko kha. Amah zawn ah khan nang na ca khan thli tiah ti, kei ka ca cun thaw tiah ti. Thaw ti zong hma, thli na ti zong khan a thiam. Hika hin thaw kha bia ruah hna law kip i thaw kha rak ra hna selaw an chungah rak hna seh. Nunnak an ngeih khawh nakhnga ding caah thaw kha rak ra hna selaw an chungah lut hna seh tiah ti. Hmanh caang hranak te kha. A ka fial bantukin biachim cu ka vun i thawk, ka vun i thawk i thaw cu an chungah a lut i an hung nung i an ke in an dir i ralkap nganpi an si. Kha bia cu ka vun chimh hna i zeidah an chungah lut i an chungah khan thaw kha a lut ciammam i cu ruhro cu an nung i zei ah dah an i cang ti ralkap bu nganpi ah an i cang ee ti. Mi hi ruhro kong hi thawngṭha chim voi tampi na hngalh lai. Hi ruhro hi mi zeidah an si tiah cun caang 11nak na rel siah cun hi hna hi Israel mi innchungkhar an si tiah a ti. Israel innchungkhar kha a tlaumi an si nain Jesuh Khrih a rung ṭum ṭhan te tik i thlarau an co te lainak le hrin ṭhannak an co te lainak kong kha bia a rak phuan chungnak a si. Cucaah Baibal ca chungah hin Biakam Hlun ah thawchemh a ṭhusanmi pahnih kan hmuhmi cu Pathian nih Adam a thaw a chemh i minung ah a hung cang. Cu minung i a hung can tikah Adam le hodah an i lo tiah cun Pathian an i zei? An i lo. Adam le Pathian an i lawhnak hi an mui, an mit, an hnar ah si loin zei ah khan a si? Pathian sinak, Pathian nih a ngeihmi thlarau le Adam chung a ummi thlarau kha ai lawh caah an i lo a timi kha si. Adam nih Pathian a lawhnak hi a tlak ah si loin zei ah Pathian thaw a chung i a lutmi thaw le thlarau nunnak kha le hodah ai lo? Pathian thaw le thlarau nunnak ai lawhnak kong te kha Adam nih Pathian a lawh a tinak kha si. Cu bantukin Adam cu mi vialte Jew le Gentile timi thleidannak a um hlan ah mi hmasa bik pa kha Pathian nih a thaw a rak chuah i minung ah a cang. Cu bantukin Israel le Gentile ai hun i ṭhen tikah Israel mi hna an pianthar lainak kong kha Ezekiel nih ruhro in a rak langhter i a phuan chung i nihin ah tlaumi Israel mi pawl hi ruhro bantukin ruahchannak a ngei ti lomi santlaihnak a ngei lomi si hna hmanh sehlaw ni khatkhat ahcun Bawipa bia an thei te lai i Bawipa bia an theihnak in Pathian nih thaw a chemh ve ṭhan hna lai i san a tlai lomi ruh kha ralkap bu bantuk ah ralkap bu an i cang te lai e ti. Ralkap bu ralkap nih zeidah an tuah? Ralkap nih ral an doh ti. Ralkap nih an i tinh cemmi hi zeidah si? Ha? Ka pa nih chimmi. Ralkap nih an i tinhmi daihnak. Ka pa nih a timi cu ralkap nih an i tinhmi cu daihnak. Hika ngun Cin pa nih a timi cu ralkap nih an i tinhmi cu raldoh. A dang ta. Ha? Ramven. Ralkap nih an i tinhmi hi raldoh si lo. Daih zong cu ai tel nain a bik si lo. Ralkap nih an i tinhmi cu zei? Teinak zong si lo. Ralkap nih an i tinhmi cu pennak ven kha si. US ralkap nih an i tinhmi cu US pennak kha hohmanh nih ṭhi hna hlah seh ti kha si. An rak ṭhih lo paoh cun ral zong an do lai lo. An um sawsawh ko lai, an um sawsawh ko lai. Ral an do lai lo. Ralkap an si ma? Ral an do ṭung lo. An tuk. Ralkap nih ai tinhmi cu pennak ven le pennak sa ralkap nih ai tinhmi si. Israel pawl hi nihin ah ruhro bantukin tlau hna hmanh sehlaw Pathian nih a thaw a chemh hna i hrin ṭhannak an co ve te tikah cun zei ah dah an i can lai? Pathian caah ralkap bu ah an i cang lai. Zeidah an derh lai? Zeidah an derh lai? Ralkap nih zeidah an derh? Ralkap nih zeidah an tuah? Ralkap nih zeidah an ven? Ralkap nih ralkap nih cun an pennak kha an ven tawn. Pennak a ṭha lomi an ngeih si ahcun an pen pennak kha an ser. Cucu ralkap rian a si. Israel mi hna ruhro bantuk a simi kha hrinṭhannak an vun co tikah ralkap bu nganpi an i can cang lai ca zeidah an tuah lai? Zeidah an tuah lai ti cun Khrih nih a derh hnga dingmi pennak derhnak hnga ding ca i ralkap ṭha khan Pathian nih a ser te hnga dingmi an si ti hi nan sinah vun chim ka duhmi si. Israel mi hi an pianthar tikah ralkap bu ah an i cang lai. Nihin piangthar pawl zong hi kannih zei he dah kan i law ve awk a si tiah cun zei dah kan i law ve awk si? Nihin piangthar pawl hi zei he dah kan i law ve awk si? Ralkap bak he kan i law awk si. Paul zong nih Timote bia cahmi cu nang cu thawngṭha na chimnak le Pathian rian na ṭuannak ah Khrih ralkap ṭha bantukin a rian a ṭuanmi na si awk a si a ti. Piangthar paohpaoh hi ralkap he kan i lawh awk si. Kan ṭhut zong hi ralkap ṭhut bak in ṭhut awk si. Kan thilhruk kan puan ei zong hi ralkap bak kan lawh awk si. Kei cu Pathian rian ka ṭuannak hi Pathian rian ka ṭuanmi hi ralkap bantukin Pathian rian ṭuanmi ka si. A herhnak paoh ah chun zan thlu lo bakin caan ka ngei i Pathian nih a herh a ti mi nih an ka herhnak um ahcun chun zan bakin ruahsur ni lin thlu lo bakin ka si. Ka thinlung chungah Pathian rian ka ṭuannak khan ka mitthlam a cuang cu ralkap lawng te ka thinlung an cuang. Ralkap hi ka uar ngai. Pathian rian na ṭuan hlah ning law CNF ah ka lut hnga. CNF ah lut dingmi ka si keimah hi. A tlak zong kai tlak fawn le. Sikan zong ka ngei le. Ralkap a tla ding bak ka si. Ralkap zong ka uar bak hna. A felmi ralkap. US ralkap ka hmuh hna hrim ahcun ka thin hi dik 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 dik. Kan hngal hna ning ca an pumrua ṭhat ning an fel ning sikan an ngeih ning ka ral an do lai i an i ku i thla an cam ka hmuh hrim ahcun ka hngar tuk hna. Ah, cu i kan ram ralkap ka hmuh ahcun ka lung a vok kap bantuk ar kap lai bantuk nuhmui beng lai bantuk kui ah kha tihin cakei saseh ka vong an seh sapaw lei chuan ban fiang tia tian ni zuk meithal phor fang kho lu thu cu mak phek sum rial leng kan rial Cu ram in a rami kan si. Kan biaknak le kan ram uktu zong hi nawh kan i lo cu. Nihin piangthar hi khuazei ram ralkap he dik nan i lo. Nanmah pawl zong hi ka hmuh lengmang mi khuazei ram ralkap bak he nan i lo. Kuya nan khai, guak nan zu, zei paoh nan tuah. A caan ah biakinn ah fel tein nan ṭhu. Nan duhmi paoh a chen lei in nan tuah i khuazei ram ralkap he pungtu bak nan si. A ram balte ka vun khuazei ram ralkap dik an si. Cu ram ralkap cu mi fa tete an sual taktak meithal pu kho an si. Ma cu he cun nan i lo. Cucaah cun Khrih he kan i ton cang hnu ahcun Khrih ralkap kan si. Kan kal zongah hin rianrang tein kal ding si. Kan ṭhut zongah hin ding tein ṭhut ding si. Bia kan chim zongah ngeu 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 tiah chim ding si lo. Pa nih pa aw chuah ding, nu nih nu aw chuah ding, pasal bak ding dawh cu piangthar cu kan pasal hrimhrim awk a si. Na pianthar hlan i na ralchiat hmanh ah na pianthar cang hnu ahcun ralchiat lungruah a ngah lo. Zei nih dah na ral an ṭhatter ti Khrih dawtnak na hngalhnak nih ralṭhatnak a lam an hruai awk si. Peter hi mi ralṭha bak a si. A ral a ṭhat tuk ning le a khual a ran ning hi mi tanpawr ṭha zong si lai tiah ka ruah. Cun a sam zong a ker lai tiah ka ruah Peter hi. Peter pung ka suaiter hna selaw sam ker in ka suai lai. Cun boban ṭha zong in ka suai hna. Mikhual rang bak a si. Zeicahdah ti cun a nun kan zoh tikah lawng i a zuan ning Jesuh nih ka hei chep tuah tiah hei ti i kha zan khuadei kan chep i kan tlai bak lo sinain nangmah ti ning in na bia ning in kan cheh lai hei ti ning te hna mu a sullam cu kan tlai te lai lo i kan tlaih te lonak ningzahnak hi nangmah cungah tlung te seh ti kha si a sur zam hmanh hi phit na zam rua tiah ka ruah keimah ka ruahnak mu voi dang ahcun sur kha a zam kapin a zam nain Jesuh nih chep a ti ah hin phitalun a cheh bak lai a fiangmi si daithlang takin a cheh i nga nih sur khan rak fuh hallelujah sur nih nga an kawl kha si loin sur chungah khan nga khan lut a dawhmi si a dok kho ti lo ee a chimmi vialte ruah tikah a ning a zak tuk i ti chungah lo dip a pil A khuakhan ning le a biachim a hmualpho zong a tam. Gethsemane dum chungah Jesuh cu an ra kawl i an ra tlaih hnik tikah namai lak i vik te lak i tlangbawi pa sinum pa kha a na pet ko a chat. Makha a zei dai tinh rua ten rua. A zei dai tinh? A hngawng ai tinhmi si cu. A hngawng hi cik cik buk in ka cheih lai tiah ti. Pathian nih tah hngawng bunh cu hna hnok lai ti deuh si lai. A zei dik a si cu ka hngal lo i Peter nih ai tinhmi cu a hngawng bak kha ai tinh i a hngawng ka pheh lai ti khan Pathian nih a hna a tlakter i a cu vun lak i a vun peh piak. Cucaah Peter hi mikhual rang, mi ṭhawng, mi ra a si. Sinain thlarau a cohlan ahcun Bawipa ka hawile nih hin mu in hlaw hna hmanh sawh kei cu lungruah hlaw bak hlah chim herh lomi zong tampi a chim chim fian lomi a chim cu a bia nih khan amah kha a foih lengmang Bawipa zultu dang nih in hlaw hna hmanh sawh kei cu hlaw bak hlah tiah a ti a ti ning bantuk te cun a ral cu ṭha ve Fei le nam he Jesuh an tlaihmi kha dawi bak ve ko. A naih tuk tu khan tlawmpal te ai ṭhing ve. Sinain a thlah hnik fate ka hei naih inn tual hram tiah hi pamen lo taktak si. Hihi kan nih pawl si uselaw kan zamnak ah kan zun zong kan i thlauh ti lai. Zeicahtiah cun cross cung i thah dingmi hi a har tuk caah kan zam tuk lai ning ha mak lai. Sinain Peter cu a ral a ṭhat tuk ve caah a zam bak lo. A dawi i inn ka hram tual tiang a lut. Asinain Jesuh bia tlin lai nak hnga ding caah bia can va hal kherkher. Nu zong cu Pathian nih rak hman ve. Ne, nangmah hi Galilee hrawng i Jesuh zultu na si ko tiah aw thian nawn ten rak ti. Cu hmanh cu a cel ti lo, a thin a phang. Jesuh le Jesuh lo ka hngal lo ti a hmur zong ai hnawt rua tiah ka ruah. Eh, Voithum tiang a vun hlawt tikah ar a khuang i a ngaih a chia i makha a ngaih a chia ti ai ngaichih ah khan khoika lei dah tli awk si? Ai ngaichih cun khoika lei tli awk si? Jesuh nih voi thum tiang ar a khuan hlan ah na ka hlawt lai a timi a hung tlin a hngalh tikah khan Jesuh cu a zei ruang mang? Eh, Peter cu a zei? A ṭap te. Ai ngai mah khan khoika lei dah tlik awk si? Jesuh lei ah tlik awk si nain a ngam ve ma? A lung ca kek ko na a ngam ve lo i Jesuh hramnak lei ah khan thang deuh in va ṭap lang tiah thingkung thang ah va tli si lai cu. Khakha kan i chuahpi mi nih a kan phakpi ngammi ralṭhatnak si. Khaleng khan ralṭhat nga lo. Zeitluk in a ralṭhat man ah khaleng khan ralṭhat nga lo. Asinain nikhat cu thlarau a co ciammam i a ral a ṭhat ning hi chuahpi mi ralṭhatnak kha si ti loin van lei ralṭhatnak he khan a khat i an thah hnik ah a di a riam tuk i ka bawi le hna zei khom man silo kei cu ka bawipa hi a tung in an khenh i kei hi cu ka lingtelet in ka khenh u tiah request a tuah hna i Peter cu a lingtelet in an khenh. Kha ralṭhatnak kha cu chuahpimi ralṭhatnak si loin Pathian sin a rami ralṭhatnak si. Piangthar popo cu mi ralchia kan si man ah kan ralṭhat awk si. Mi lungnem zong kan lung a hah bak awk a si. Lunghak zong kan lung a nem awk si. Cucaah cun piangthar lo ralṭhat hi cu haukhiah tiang lawng a si. Lailei nan um lio i Lailei ralṭhat kha nan thei ti ma? A ngamhmi chuak u ti hau vun zo i a rop nawnmi kha hrong tiah chuih khia. A ngamhmi chuak u ti hau kan vun zo i pa hre te pawl ze i phe awk um fiar ti hrawng hra le nan tuahmi kha ka chim ahcun hi na lo lai hi zupu hram e a ngamhmi chuak u ti mi vialte lak i buai mi vialte lak a buai cu hodah a ngamh lo um lai an kan tlaih lai cu pian ko cu ta kan i chok i hau rop hei khia a ngamhmi chuak u kei cu zu ka ri cang hnu achin tiah ma cu mihrut ralthat o rak mai lo taktak u le nau lawng te kan rak i velh ning kha pare khua tu ni phungchim na duh lo maw nan khua ni vel thluahmah rih tu hi rian tam tuk na ngei dawkaw US ka ra ti hin um sawsawh ding si lo crusade zong vun tuah piak hna nan khuan tlau dih cang lai hi Lai lei kan sifah ning le tha kan ngeih lo ning le kan i vel ning lau lawng ngaihchia taktak lo kan si rian a tam taktak kan va hruh ning kan si va fah ning kan hei kanmah le kanmah cu kan i vel kawl holh kan theih cun maw kan u te kan i ceh dih nik lung a fah ning hi mino ṭha ṭha Laitlang hung tlun i rian ṭuan ding hi a tam taktak Chin ta nih zong ah hin hung tlung law Pathian rian ṭuan ding tam taktak bak aw nan hngalh lo ca si Cun nihin piangthar pawl hi Jesuh Khrih ralkap bak kan si caah fel taktak bakin i dawh zong a hau. I dawh ka ti tikah makeup in nei ṭamh lai ka tinak kha si lo. Na ngan zong a dam a hau. Na ngan a dam khawhnak hnga ding caah na ei na dinmi zong kha a hmaanmi ti le rawl na din na ei a hau. Cucu lawng ah cun pei Pathian rian saupi na ṭuan khawh lai cu. Ralkap cu kanmah le kan tawk tein kan dekcak, kan fel, kan ral a ṭhat hi a biapi taktak. Nihin ralkap cu hmanh in theih awk an ṭhat bantukin piangthar pawl chinchin cu kan biachim, kan kamkau, kan cawlcangh an kan theih awk a si. Ka piangthar kai ti hlan hin ka mui, ka sam, ka umtuan ka zohnak mi piangthar bak na si ti an ka theih awk si. Tete va khan hlan ah khan ka nun an zohnak in mi piangthar ka si kha an theih hrimhrim awk si. Dole kan nih piangthar pawl cu kan si lo cu ta. Zan ah kan tuahmi ai dang, chun ah kan tuahmi ai dang, mi hnabei kan sei lo. Pulpit cungah cun pungsan cu kan la. Company ah a tlau dih. Nan nupi le nan i chut dih hna. Zoh nan i chut chin lengmang la. A poi taktak si. Nu zong Lai lei nan um ahcun thing te le paiper te le sei te he nan um nan hika te nan ra i phone tete cu ka ṭhek ka ṭhek ka tiah nutung nan si zong nan i hngal lo mi kip he nan i chawn nan ning hmanh zak loin hi chawnh lengmang hna pa sai le keimah hmanh nih mi chawnh awk mi chawnh awk tam le mi ka chawn bal hna lo. Zi nangmah nih cun mi kip cu khathek khathek nan dam maw hi hello na va ti ve na hi na hello he sullam hmanh na hngal ma? Yu yu tein Khrih ralkap ṭha nun tu hi keng u law kan chan a sau lai thluachuah kan ngei lai. Hallelujah. Mi ṭhangcho lo tuk i ram ṭhangcho ra phak hi ṭih a nung. Phungthluk bia zeidah kan hmuh tiah cun sal bawi ṭuan cu ṭih a nung tuk ee ti. Sal bawi ṭuan maw rung lo lai cih. Ramdang kan phak zong ah hin yuyu ten Pathian ṭihzahnak nun hi run ngei u selaw kan innchung khawkhar ah Pathian thluachuah um lai. Khrih ralkap ṭha innchung khawkhar muisam he run keng u selaw kan Khrihfabu kan innchung khawr Pathian nih sunparnak a co lai ti hi thazaang pek kan duhmi hna si. Bawipa ni zing chim ding hi zeidah sermon ah ka chim te hnga ti tu hin thla ka cam i dik ka chim ti le tu hi i ready ve ko u. Ready ve ko u. Ngaih Pathian tu nih damnak kan pe hna selaw zeidik ka chim te lai ka hngal ve lo hi. A ning hngal tuk tiah ka tlun lai si lai i zeiti zong in in tete hna lai ning lo hngalh lo si hi. He kan sawm sual ko hi te a lu he nan ka ti khawh zong a si kho men. Kei cu mi mithmai cu ka zoh fom lo cu te nan van chiat te si te ko rua lai. Nan phutmi bia nih tan tlak te ko hna lai. Aw mi zong cu nan um pah zong ah ṭha te ko lai cu. Kan chimh cia hna. Pathian minung hna a biapi taktak. Kannih cu Jesuh nih a pennak derhtu dingah ralkap bantukin a tlanhmi, a thisen a tlanhmi kan si. Ralkap nun a keng bakmi ralkap hmanh ahcun ralkap ṭha, ralkap fel, a captain mithmai a zoh i a herh ning paoh in raldohnak a kalmi ralkap ṭha hi kan mitthlam ah chuang sehlaw cuticun a pennak derhtu kan si si ahcun Bawipa nih kan nun ah sunparnak co ko lai. Sau kan nung hna lai lo hi. Sau kan nun lai lomi hi a ṭha taktak ka ti. Kan campui a tawi deuh tinak si cu. Kan chan i rak sau sal a poi tuk hnga. Tluk caan tam tuk hnga. Nupi zong tam tuk kan ngei ta manh hnga, poi tuk hnga. Kan chan a tawimi hi a ṭha taktak si. Saupi na nung lai lo. Nangmah hrimhrim hi saupi na nung lai lo. Keimah zong sau ka nung lai lo. Caan tawi te lawng vawlei ah a rianṭuannak caan ṭha a ngeimi kan si lo caan ah hin Pathian caah tesa a pho lengmangmi si hi na vuai ve cang lo maw? Voi zeizat Pathian ca i tesa na phoh hnu ah hin dah na nun di a riamh te lai ti hi hal le zuamcawh kan duhmi hna a si. Hakha i Chin Amyota ne ah hin a caan ahcun ka va kal ve tawn i thangaih ṭung lo hin paih zoh cu ka huam ngai ve. Paih zoh ah ka va kal ve lai te kai timh ah hin bawlung kun in ka ṭin lengmang. Ka ṭin lengmang nak a ruang cu piangthar pawl kha Bawngbi kua derdorpi he laikhawt he tawsi keden he khan zu an ri hna he ka hmuh hna tikah ma cucu hmuh lai cu ka ṭih bik a si. Bawlung kun hin ka ṭin lengmang. Piangthar tolh hmuh le piangthar ningcang lo hmuh cu duh a nung lo cemmi vawlei ah hin a si. Pathian minung hna, Pathian dawtnak kan theih cang hnu ah hin Israel mi hna zong a pennak derhtu ralkap bu ah Pathian nih a timhtuah hna lai i a pennak an derh lai bantukin nihin ni piangthar Jesuh Khrih ralkap i a cangmi vialte hna zong hi a pennak derhtu dingah Bawipa nih timhtuahmi kan si hngal in Khrih ralkap nun hi kan ken dingah thazaang pek kan duhmi hna a si. Rom dal 11 caang 20 le caang ruknak kha van zoh ta hmanh u. Rom dal 11. Caang 11 26. 26. Kha van kan rel piak ne kan van ngai hmanh lai. Cun Israel mi vialte khamh an si lai cu hitihin a si lai. Zei a ti tiah cun Israel mi vialte kha zeidan si dih lai ti? Israel mi vialte kha an dihlak in khamhnak an co te lai ee ti. Zeitik ah dah khamhnak an co te lai tiah cun ka van rel. Kha Zion Pathian Cathiang nih Zion in khamtu a ra lai tiah ti. Na Bible caah Cathiang te na hmuh fate hi zei dah si? Na Bible ca Cathiang te na hmuh fate hi zei dah si? Ha? Cathiang cu zei si? Ha? Bible. Cathiang cu Bible si ti. Cathiang cu zei si? Ha? Ha? Ka bia Cathiang a ti Cathiang. Hika hi Bible Cathiang chung ai ṭial bantuk a timi Cathiang a ti lengmang mi zeidah si ti kan kan fapa nih biakam hlun ti kan nang nih zei na ti Bible na ti zeidah si Cathiang cu ha Pathian bia nang ta Pathian bia eh? Eh, a dang cu chim awk ti lo ti. Na Bible ca i Cathiang ti na hmuh fate hi zeidah si tiah cun biakam hlun a si ti kha na philh lai lo. Na Bible ca chungah Cathiang nih Cathiang chung ai ṭial Cathiang Cathiang a ti lengmang mi hi zeidah si ti cun biakam hlun a si. Zeicahtiah cun hi Biakam Thar an chimmi an rak chim lio ah hin zei cauk dah an rak i ken tiah cun Biakam Hlun lawng an rak i ken. Cun baiha te an chimmi a si sile Biakam Hlun nih ai rak ṭial ciami lawng kha an chimmi a si caah Cathiang nih Cathiang nih tiah apostle pawl nih an chim fate an sawh duhmi cu Biakam Hlun a si ti kha zeitik hmanh ah na philh lai lo. Na Bible cathar nih Cathiang nih a ti fate Biakam Hlun khuazei mawmaw ah ai rak ṭial cangmi kong kha quote a tuah i a char ṭhanmi a si ti kha na philh lo ding ah ka duhmi a si. Cathiang nih a ti bantukin a ti a tang kha vun rel cang. Jakob tefa hna chungin ṭhatlonak vialte kha a hloh lai. Jakob tefa hna chung khan Jakob tefa timi cu Israel mi vialte kha Jakob tefa ti Israel mi vialte hna chung khan an sualnak kha a lak lai ee tiah ti kha makha tiang kha vun si selaw ruhro pawl an pianthar lai hi zeitik ah dah si lai ti cun Jesuh kha khoika rung ṭum tikah Zion tlang i a voi hnihnak a rung ṭum ah khan nan i ziak deuhmi cu second coming ti khan nan i ziak ṭheo lai tiah ka zumh i Jesuh a voi hnihnak second coming Zion tlang kha a ke a run lamh i a voi hnihnak a rung ṭum tikah Israel mi vialte nih khan an mit in an hmuh lai i cross ah kan rak khenh chihmi Messiah pe a si hi tiah Jesuh an hmuh tikah an lung ai thleng lai i cu tikah cun Pathian nih tiah thaw a chek ve hna lai i hrin ṭhannak an co lai i cu ruhro bantukin santlaihnak a ngei lomi Israel mi kha a pennak a derh hnga dingmi ca i ralkap bu ṭha Bawipa nih a canter hna lai ti hi hika hin Ezekiel nih a chim chungmi hi hrin ṭhannak kong he pehtlai in vun chim ka duhmi si. Cucaah hrin ṭhan timi cu Adam chung i Pathian nih a thaw voikhatnak a chemh kha hrin voikhatnak hrin voihnihnak cu cu thaw a chemh cangmi nunnak a ngei ṭung nain a thimi nunnak Bawipa he ai hawikom kho ti lomi thlarau le nunnak a ngei cangmi chung i Pathian nih a voihnihnak thawdang a chemh kha hrin ṭhan timi cu si. A fiang rua te ka ruah. Cun donghnak bik ah vun beh ta ka duhmi cu Jesuh nih zultu a thaw chemh hna. Khoika dah kan hmuh tiah cun nizan ah kan zohmi ah khan John dal kulnak cang 20 le cang hnihnak ah khan kan hmuh. Bible ca chungah thawchemh a ṭhusanmi pathum kan hmuhmi cu Pathian nih Adam mi vialte hringtu a simi Adam kha a thaw voikhatnak a chemh. Hi Pathian nih minung a rak ser Adam a ser ah hin thawchemh loin ser khawh a si ko. Pathian cu zeizong vialte tuah khotu si caah zeiti zong khin a ser khawh ko. A duh sile van zong khin ser cia khan a tang ah rit thlak khawh ko. A zeiti paoh khin Pathian a si caah a ser khawh ko. Asinain Pathian hi thil a ser ah hin tinhchihmi a ngei zungzal. Tinhchihmi a ngeihmi cu hmailei ah a cang te hnga dingmi cawnpiaknak ca khan thil hi a tuah lengmangmi Pathian a si. Cucaah Adam a rak ser ning design le pungsan zong hi nihin ah nangmah le keimah nih kan ton te hnga dingmi design pungsan cawnpiaknak fianternak caah tlak chung tlak kherkher kha a ser i cu chung kherkher i a thaw a khumh i amah he an i chawnh an i biak te hna hi hi kanmah ca i cawnpiaknak pungsan si ding tiang khan ruahchih in thil a sermi Pathian a si ti kha vun chim ka duh i Pathian nih Adam kha a voikhatnak a thaw a chemh i tlak um chungah a thaw a rawn i Adam cu amah biatu ah ai cang. Cun a voihnihnak Pathian nih thawchemhnak rian a ṭuan te lainak cu Israel mi hna ca si hihi Ezekiel 37 nak kan hmu i hi tu hi cu Jesuh Zion tlang a rung ṭum te tikah hmailei pi i a cang te hnga dingmi si. Zeitik i a can lai cu kan hngal lo nain kanmah Khrihfabu lak kan si dih hnu ah a cang nolh te hnga dingmi Jesuh a voihnihnak a rung ṭum te tik i a cang te hnga dingmi si. Hi Jesuh cun a pathumnak cu Jesuh cu thihnak le thlan a thawh ni bak i a tuah hmasa bik cu thawchemh rian a si. John kha van zoh ta hmanh u chakaten. Bible siang kaimi ka hin zong nan um ṭheo nan um i Bible siang va kai lem lo le Bible thuk deuh i va leh la lo ahcun buaipi awk zong khi a si lo nain Bible thuk deuh i a leh lami nan si si ahcun tu ka chimmi kha von i cinken hmanh alawm. John dal 20 caang 20 le caang hnihnak khan anih cu ram ṭha a ummi cauk kawl cauk zong tampi a rel khomi nan si caah khan caan nan neih ahcun siamang te zong study van tuah te awk i tantak kan duhmi hna cu John dal 20 caang 20 le caang hnihnak kha van rel ta hmanh. Cu bia cu a chim dih in a thaw a chuah hnawh hna i Thiang Thlarau kha hmu ko u. Kha Jesuh nih hihi a tuanbia cungtang cu ka chim cang i ka nolh ti lai lo i hi Jesuh nih zultu a thaw a chemh hna lio hi a chemh hna ni hi zeitik ah dah si tiah cun thawhṭhan ni a si. Salomei thawhṭhan ni biadang ka chim siah cun Bawipa ni ah khan Jesuh nih zultu kha a thaw a chemh hna. A thaw tiah a chemh hna. A thaw a vun chemh hna bak khan Thlarau Thiang co u tiah a ti hna. Hi mah khakha Baibal cacang kha minung tampi nih an lak i Khrihfabu hi zultu in ai thawk tiah an ti. Nan theithiam ko ma kha study run tuah te ka ti duhmi cu si. I minung tampi nih kan zumhmi cu Khrihfabu cu Pentecost ni in ai thawk tiah kan ti. Pentecost ni ah khan zumtu vialte kha Thlarau Thianghlim an co ni a si caah makha khan Khrihfabu ai thawk tiah minung tampi nih kan zumh lio caan ah mi zeimaw nih an zumhmi cu Pentecost ni hlan ah Khrihfabu a dir cang. Zeicahtiah cun Jesuh nih pei zultu kha a thaw a chemh cang hna kha ti si ma cu study a phu bak mi si caah nan nih cauk tampi a ngei khomi a rel khomi nan si caah van zoh ve te hnik law a zeidah si ti kha zoh a phumi study a phumi si. I khakha cu ca a rel huammi ca khan ka vun chim bia ka si. Jesuh nih zultu vialte kha a thaw a chemh hna. Pathian nih ruhro kha a thaw a chemh te hna lai. Pathian nih Adam kha a thaw a rak chemh bal. Pathian nih Adam a thaw a rak chemh lio kha hrin a si. Pathian nih ruhro a thaw voi hnihnak a chemh te hna lai kha zeidah a si? Hrin ṭhan a si. Zultu pawl kha Jesuh nih a thaw a chemh hna tikah zeidah an co? Hrin ṭhannak an co. Khakha hrin ṭhan timi a sullam cu a si ti kha fianter ka duhmi si. Kha a si ahcun makha chungin hi pathum hi cuai vun thlai ta ka duh i Pathian nih Adam kha a thaw a chemh tikah Pathian le hodah ai lo? Pathian le hodah ai lo? Adam kha an i lo tuk ee ti. Pathian nih minung a ser tikah kanmah mui a keng bak lai, kanmah he kan i lo lai tiah ti caah tiah a thaw a chem i a vun chem bantuk cun Pathian le ho dai lo Adam an i lo. An i lawhnak cu zei ah khan dah si tiah cun pum le rua si loin chunglei nun ah khan si. Kanmah i kan rial kan ti lai maw kan sining taktak a si lo si le kan reality hi zei dah si kanmah taktak hi zei dah si kanmah taktak hi kan zei kha dah si Siamang i na reality hi zei dah si Siamang i a reality cu zeidah si tiah cun a character a si. Siamang, siamang i a reality, siamang mi zeidah si ti zoh na duh ahcun a sam ma na zoh la, ban ma na zoh la, keden ma, a bawngbi ma zei? Zeidah na zoh lai? A zeidah na zoh lai? A ziaza miṭha michia kan timi khi an zeidah kan zoh hna an sam man lu maw an ke maw an zei an ziaza cucaah minung i kan reality kan sining taktak hi kan zeidah si kan character kan ziaza cu kan ziaza cu nifate i kan nunphung kan tuahmi kan chim kan relmi kan ziaza vialte kha kanmah i kan taktak cu ka angki keimah cucu nan hngalhmi si ka angki keimah ka angki keimah ka si lo ka angki cu ka fapa nih ai hruk si ahcun midang ta si ko ka angki keimah ka si lo cun ka ban zong hi keimah ka si lo ka ban cu caan sau ka hman le hman lo hngalh khawh si ban lo i kan um zongah kanmah cu ai thleng ma ai thleng lo cucaah kanmah cu zei kha dah si tiah cun kan character hi si kan reality cu kan character a si kan ziaza a si cu kan ziaza cu khoikan dah chuah Khoika dah chuah? Lungthin in a chuak. Lungthin in kan ziaza cu lungthin in a chuak cu. Na ruahmi kha na tuah, na tuahmi kha na habit ah kan zia a cang. Kan reality cu kan ziaza, kan taktak le kan ngaingai cu kan ziaza a si. Cu kan ziaza cu khoika in dah chuah? Kan lungthin in a chuak. Lungthin ti cu nan holh cun nan holh ka ti lai cu nan ram holh cun hat ti si cun pakhat um ṭhanmi cu nai tein ummi cu soul ti si ṭhan. Bible nih hin heart le soul timi hi ai tluk in a hman. Zeiruangah dah heart le nunnak le thinlung hi ai tluk in a hman tiah cun soul hi khoika dah ṭhut tiah cun heart ah a ṭhu in hrilhfiah kan si. Heart le soul hi thleng lengmang in a hman khing khat in a chiah. Cun soul le zei kha dah a khahter hoi tiah cun spirit kha a khahter hoi. Soul le spirit nunnak le thlarau kha a duh paoh khan a thlen i a hman. Cucaah cun na reality nangmah taktak hi na ziaza a si. Na ziaza cu na lungthin hat in a chuakmi si. Hat cu na duh ahcun soul na ti khawh. Soul cu na duh ahcun spirit na ti khawh. Cucun nihin ni kan nuncan ziaza nifate kan nunphung hi kan soul, kan spirit, kan heart in a chuakmi nunzia a si. Na ziaza a ṭhat si ahcun miṭha na si. Na ziaza a ṭhat lo si ahcun miṭhalo na si. Cu nifate na nun ziaza cu nangmah i na taktak kha si. Cu kan taktak cu a zei kha dah si tiah cun Pathian nih Adam chung i ti a chemmi thaw le nunnak le thlarau kha Adam i a reality cu si. Cu bantuk cun Pathian nih Adam kha a thaw a vun chem tikah Adam le Pathian an i lo. Cu bantuk cun kannih hi Pa nih a thaw a kan chemh lo i ho nih dah a thaw a kan chemhmi kan si? Ho nih dah zultu thaw chemh hna? Jesuh nih a thaw a chemh hna caah Jesuh le ho dah ai lo lai? Pathian nih Adam kha thaw a chem tikah Adam le ho dai lo? Pathian. Jesuh nih zultu a thaw a chem hna si ahcun zultu le ho dai lo lai? Jesuh an i lo lai. Cu bantuk cun nihin ah piangthar hi Jesuh nih a thaw chemhmi kan si caah ho he dah kan i lawh awk si? Jesuh bak bak he kan i lawh awk si. Jesuh he kan i lo ka ti duhmi cu na sam le na bawngbi le na keden ah si loin na zei ah kan rianṭi nifate kan nunnak ah hin ho he dah kan i lawh awk si? Jesuh bak he kan i lawh awk si. Cucaah Christian life timi cu Christ likeness Christ life a si. Jesuh lo in nun kha Christian life ti a si. A si ahcun Jesuh nun cu kan cawng kho lai ma? Jesuh nun kan cawng kho lai ma? Jesuh nun hi a cawn in ma kan cawn lai maw a ngaih in dah kan ngaih lai? Jesuh nun na cawng kho lai ma? Cawng kho hlah. Jesuh cu Pathian a si caah nangmah le keimah nih Jesuh nun kan cawng kho lo. Jesuh nun na cawng kho lomi nih Jesuh nun kan ngeih khawh nakhnga ding caah lam pakhat te lawng ummi cu nangmah hi kan zei lai? Nangmah Nangmah hi na thi lai i cu na thih hnuah na chungah Jesuh ka hrolh law Jesuh nun na keng kho lai. Hallelujah! Hallelujah! Cucu hrin ṭhan timi cu si. Cucaah cun mi piangthar hrin ṭhan ti cu Jesuh nih a thaw, a thlarau, a vawi hnihnak kan chung i a vun rawn i kan ngeih bal lomi thlarau kan vun ngeih i amah he lawhnak dirhmun ah kan vung dir hi Khrihfa nun a si. Khrihfa nun hi cawn ding si lo. Pa si na cawng ma? Pa na si ko lo mei? Na cawng ma? Pa si na cawng maw ka ti duhmi cu pa cu matin nan ṭhu, pa cu matin nan kal, pa cu matin nan um ti kha na cawng ma? Cawng hlah. Pa sinak kha dawkaw na chungah khan um i pa kal in na kal cu. Zomei pa si kan cawng bal lo. Pa kan si ca tu ah pa kan hung si. Pa sinak kha kan nun ah a par. Vanchiat balte ah Nu si ṭung i pa si a duhmi an rak um i cucu a poi ngaingai cucu vanchia tak nan lak i an um sual si ahcun nan um kho cu ei nan lak i atu nan um rih lo hmanh ah hmailei nan um kho i na fanu nih pa thinlung a ngeih si ahcun a ngakchiat te bakin kum 12 a tlin hlan in na thlen lo ahcun lung an thleng kho ti lo. Na fanu kha bawng lawngte hruk bawlung a chuih pasal ai velh ahcun ee tiah fak taktak in na buai a hau. Atu a ngakchiat lio kum 12 a tin hlan in na buaipi lo ahcun na fanu nih nupi an ṭhit piak te lai i sazaw awk zong na ṭha te lai lo. Nu nih nupi an ṭhit ah maw thla va cam piak hna lai cu lo. Member in nan dawi colh hna lai. Nan dawi ngam hna lai ma? Nan dawi ngam hna lai ma? Nu nih nu ṭhi sela member na dawi ngam hna lai ma? Dawi hrimhrim awk si. Nan run dawi hrimhrim hna lai. Pathian nih a fih mei seimi cu nu le nu i um a fih taktak. Cu bantuk cun pa le pa um a fih taktak. Fapa na ngeih i lente lawng ai cer tinu lawng a sor nu cun boxing zong cawnter karate zong cawnter titer pa i cang seh tinak caah cucaah cun nu cu nu bantuk tein kan um awk si pa cu pa bantuk tein kan um awk si nu nih nu nan si tikah nu nun nan cawng lo amah tein a par a chuak i nan kum le nan sining tein nu sinak nan hun ngeih bantukin pa nih pa si kan cawng bal lo. Piangthar nih hin Khrihfa nun hi cawn ding a si lo. Hallelujah. Hallelujah. A ngaihtu in kan ngaih si. Nangmah tu kha i din law na chung i ummi Jesuh nih amah nun tu kha na cungah a tlai ding tu khi si. Cucu ka zawn ah hin piangthar vialte hi aho he dah kan i lawh awk si ti cun Jesuh he kan i lawh awk si. Ka vun peh si cun Jesuh fa tete kan si. Hallelujah. Hallelujah. Zeiruang dah Jesuh fa tete kan si ti cu na chungah dawk zeidah um? Jesuh kha thlarau khua sak caah Jesuh cu na si lo nain Jesuh fa tete kan si. Jesuh he kan i zei? Kan i lo cucaah Jesuh nih Galilee ram i a nun ah zeitindah a nun, zeitindah bia chim ti kha na mitthlam in cuanter, Bible rel law na nun le Jesuh nun hi ai lawh bak bak awk a si. Caan tlawmpal te kan ngeihmi ah thawchemtu hi ho dah si? Thawchemtu hi. Adam a chemtu zong Pathian, ruhro a chem laitu zong ho? Pathian. Zultu a chemtu zong ho? Jesuh cu Pathian a si. Cucaah mi a chemtu hi ho? Pathian. Mi maw run chem ve te lai ci. Nihin evangelist pawl nih mi chem an lakmi cacang kha mah hin si cu. Khi Benny Hinn te hna nih nan i ready maw an ti ti an chemmi hna kha khoika Bible cacang nan lak cun mi Bible cacang an lak. In chem hna maw run le khang lai ci. Kannih cu mi chem dingah Pathian nih a kan thlah lo i zeiti dingah dah Thawngṭha bia chim dingah a kan thlah. Pathian nih Ezekiel kha zeidah chimter? Pathian bia chim. Ho nih dah thaw kha chem? Pathian nih. Fiang ko lo mei? Ezekiel ruhro pawl hi thaw chem hna a ti lo cu. Bia chim hna ti. Kei ka rian cu zei bia lawng ka chim lai. Ho nih dah thawn chem lai? Pathian nih thawn chem lai cu. Nihin evangelist pawl cu anmah nih daw mi an chem hna cu. Asiahcun mah cucu pakhat a pahnihnak ah a donghnak ah zoh ka duhmi cu Pathian nih Adam a chem lio ah khan zeitindah Adam rak um? Chem lai ah khan Adam kha zeitindah um? Adam kha zei? A thi. Pathian nih ruhro a chem hna lai ah khan zeitindah ruhro khan um? Ruhro khan zei? An thi. Jesuh nih zultu a chem hna lio kha zei an tuah lio ti si? Lente nih cel lio ha ha lakpak tin din lio ma si? Zeitik ah dah chem hna? An i lio ah an i but lio a hmaan ko nain vun lak ka duhmi cu an thin a phang tuk i Jew hruaitu nih an kan tlaih lai, an kan thah lai ti an phang i innka nih hren an thin a phang i an tha ther i anmah le anmah i bochannak pakhat hmanh an ngeih lo i an lung a dongh lio ah a chemmi hna si. Fiang ko lo mei? Mah ca cun zei bantuk ah dah an dir te cun mithi bantuk dirhmun i ṭih le phannak le therphannak an dir lio caan ah Jesuh nih a chimhmi hna si. Ṭihnak ka ti lai maw, lungdonghnak ka ti lai maw, na duhmi paoh kha na hman lai i anmah le anmah i bochannak a um ti lo i lungdong an um lio ah khan Jesuh nih a chem hna. Thachem khawhmi hi mi zeidah an si tiah cun mithi le a lung a dong i amah a ṭang kho ti lomi lawnglawng kha thawchemh phung si. Nang le kei thawchemh phung si ma? Ha? A nungmi kan thaw kan i chemh awk si ma? Mifim mi cu bia nih ruak hmanh ah zei an ti? Na dam maw? Ti an ti. Zeidah nan hmur cu nan i hu? Ha? Ruangah mi he nan i naih tuk tikah nan hmur nan i hu. Zei ruangah? Kan thaw kha an hnar ah a lut sual ti kan phan caah pei si cu. Si lo mei? Zei ruangah dah na thaw cu an hnar phak lai ti cu na phan? A fiang te si caah kan thaw hi a hmuimi nak nakin a hmui lo caan a tam deuh caah si. Na thaw na ka chem si ahcun a hmui ko zongah oh ho dawt tuzing na Pepsodent na hasi tuah hmanmi tha deuh rua lo ee ti foi te. Cucaah cun a nungmi cu thaw i chemh phung si lo. A herh zong kan herh lo i i chemh ding zong si lo i i chemh phung zong si lo. Asinain a lung a dong i thi dengmi thaw ngei ti lomi cu na kam nei fawh le fawh lo zong ka yuh sei lai lo rathor buti nei lai lo zong an le na ka bak ka hmuh lo na chem dawp dih ko lai. Hodah thachemh khawhmi si? A lung a dong i mithi dirhmun i a dirmi lawnglawng a chemh khawh si. Nang zong Pathian nih a thlarau thar an chemh i an ruanh khawhnak ding caah zei bantuk dirhmun ah na dir a hau? Zei bantuk dirhmun ah na dir hau? Mithi dirhmun. Nang le nangmah bochannak lung a dongh cikcek i Bawipa lei na kir lawnglawng ah zei he dah an don lai? Thawthar le nunnak thar he an rak don lai. Na chungah thawthar a rawn lai i amah kha na chungah thlarau in khua a sa lai. Na tuah khawh lomi vialte le na ruah khawh lomi vialte kha na chung a ummi amah Khrih thlarau nih a tuah ding le a kalpi ding hi Khrihfa nun timi le hrin ṭhan timi cu a si ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Nan fiang ko rua tiah ka ruah. Nan fiang maw? Hrin ṭhan ti cu nan fiang ko lo mei? Cucaah cun hmailei ah hrin ṭhan cu zeidah si ti an in hal tik hna hrawnghrang dupdap in maw rin let ti hna lai Bible ba khan fiang cikcek tein nannih cu nan rin philh lengmang cu philh lo bak tein anan atu tan ni cu philh phun khan ka chim lo i philh lo bak ding khan nan rin hngalh lai i hrin ṭhan cu zeidah si? Hrin ṭhan cu Pathian nih a voi hnihnak thaw le nunnak kan chungah a rawn i a kan chemh i nunnak thar kan ngeih khi hrin ṭhan cu a si tiah fiang tein kan run chim khawh ding hi Pathian nih a kan duhsakmi a si ti hi tuchun ah chim ka duhmi a si. A bia thluachuah petu kan Pathian a min thangṭha ko seh. Hallelujah.